Chaque ramadan نديروها فطور في البحر، une fois نديروها une fois par mois ولا deux fois depuis 2016. هذه la quatrième édition هذه. كل واحد يجيب معاه الماكلة تاعو، واش اولا نتبادلوا بيناتنا، واحد يذوقك حريره، واحد يذوقك معقودة، هي كيما هكا. السلام عليكم. اليوم خرجنا شوية من الدار، اليوم رانا في البحر. الفطور اليوم sera un peu ordinaire, enfin pas ordinaire comme d'habitude. Il y a beaucoup d'ambiance. هذه expérience شابه بزاف، زعما رانا نتلايمو، نديرو des activités، نفطرو، اللمة تاع رمضان هذه هي. Déjà on est en groupe, ça crée une bonne dynamique et en même temps on est en famille, donc c'est très agréable.